Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban saritu hari 2, 24 hari bulan 5, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. 245 ari 455 buah sekula ke udah nyau jai udah tembu digaga dengan mayuh projek bengkah projek nyeruri ngagak baru tau ke numbuh ke pengentap baru sekula. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik Datuk Roland Sagah Wee Inn madah 565 buah agi sekula benung diperunding dekat dikemansangka. Datuk Roland madah ba tahun 2016 penyampau sekula ke udah nyau jai di Sarawak bisik 1020 buah ianya 415 buah kategori DS3 lalu 210 buah sekula kategori DS2 ngau 395 buah kategori DS1. Nangka kedia tu 455 buah sekula ke udah nyau jai dalam tiga kategorinya mungkur mayuh bengkah projek nyengkam projek nyeruri ngagak baru tau ke pengentap baru sekula. Datuk Roland maksud ke jaku tu ba pengarang berita ba Kompleks Kaunsil Negeri di Kuching udah ternyimpul jurai ke Upis Menteri ya sehari tu tadi. Ia megak madah hari 1 bilion ringgit agi belanja Sarawak kena nyeruri tau ke ngagak baru sekula ke udah nyau jai di Sarawak naka kedia tu 300,000 ringgit udah dikena berjalai ke tujunya. 254 bengkah projek nyediakan air ti berungkus 4.51 bilion ringgit udah dikemendarkan di Pejalai Bak Baruh Langgur Pemansang Malaysia Lumpar Tik ke-12. Menteri Utiliti ngau Arus Penyambung Datuk Julaihi Narawi madah hari penyampaunya 1.89 bilion ringgit diberi Perintah Sarawak kena berjalai ke 4 bengkah projek baru hari Upis Air Kuching ngau 4 lagi projek baru hari Upis Air Sibu ngau 190 buah projek tampung. Ba pengawak nyimpul jurai ke Upis Menteri ya, Datuk Julaihi madah ke 2.62 bilion ringgit agi belanja udah diungkup ke Perintah Besai kena berjalai ke 14 buah projek baru ngau 42 buah projek tampung. Tu nyengkam projek ngagak luji air, tangki air, stesen booster pump ngau masang batang paip. Lalu pelan induk nyediakan air Sarawak ngau grid air ti tembuk ba tahun Siti tu kemari ngerintai projek nyediakan air di Sarawak ke timpuh nyentuk ke tahun 2025, tahun 2040 ngau tahun 2070 nyenila. Datuk Julaihi Narawi madah ke pelan induknya nyerangkum 3 batang strategik dikena mutar ke mayuh bengkah penanggul ke bekaul. Tu nyengkam peminta air meresi ngau nyadung air, kualiti ngau penyampau air ti cukup ba air mata ngau air bersih. 70% hari 1.5 bilion ringgit agi belanja ti diungkup ngagai Sri Aman Development Agency SADA kena berjalai ke projek pemansang infrastruktur sosioekonomi ngau pemansang modal mensia di bagi menua Sri Aman. Chair Lady Sada Datuk Seri Rohani Abdul Karim madah tu berguna benar laban jalai alun serta jematan dekat ngangkat ke pemanah jalai alun dikena mindah. Tu megak dekat muka awak nur berjalai ke projek bertanam bertupi ngau dagang temuai ti udah dilanggur Sada serta setipak ngau juluk ati agensi tu ti dekat nyemaka ke tikas pemansang ngau ngangkat ke potensi ke endang udah bisi. Ambil kebanding Bukit Lesung di Lingga ti uliah dikemansang jadi produk dagang temuai, tang enti nadai jalai alun ti mana dekat mai penanggul ba pengawak ngelaku ke tau ke mai pemansang ke bukai ti bekaul ngagai kandang menuanya. Datuk Seri Rohani madah tebal lagi projek Sada jam kediatu agi ba peringkat dokumentasi tang ia percaya sekadar projek dekat berengkah di Pejalai ba tahun Siti Nyenila. Ia nemu bagi menua Sri Aman agi jauh tinggal ari sukut pemansang enti dibanding ke ngau bagi menua ke bukai di Sarawak. Tajapia udah ti ditumbuh ke Sada lebih setahun ke udah dekat mai ubah ti jampan ngagai gaya pemansang infrastruktur ngau nyungkap pemansang sosioekonomi di bagi menua Sri Aman. Datuk Seri Rohani tidak tanya pengarang berita ba pengerami Ramah Tamah Raya Gawai Sada di Sri Aman, tajak pihak nyemetak benar madah ke upis serta agensi Perintah Besai ngau Perintah Menua di bagi menua Sri Aman patut berjalai ke pengawak ngau manah agi lebuh ti merambu projek serta nguliah ke agih belanja. Lalu Sada dekat nampung ngau ngangkat ke pemanah langgurnya kelimpah hari nguliah ke agih belanja alternatif. Parti Rakyat Sarawak PRS dekat ngambil pulai baru Sita Parlimen Selangau ba pengawal berpila besai ti dekat datai. Kaban Kaunsil Negeri Adun Tamin, Insinyur Christopher Gira Sambang, madah ke semina pengari asal ari sitanya ti nemu peminta rakyat ba sitanya. Iya masuk ke jaku tu lebuh ti bejadi program YFM Datai Nemuai Ngabang Gawai ba Rumah Ricky Anderson Sekuau. Nambah ke nya dua sitak DUN ke dipegai Parlimen Selangau iya nya DUN Kakus enggau Tamin agi begunaka pemansang infrastruktur. Ba program nya iya bisi nyerahka agih belanja RM50,000 kena ngaga baru Dewan Penghulu Balang enggau RM5,000 ngagai Biro Orang Indu Komiti Pengelikun enggau Pemansang Kampung Rumah Ricky Sekuau. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud nerima penemuai meri basa sehari tu tadi ba rumah iya di Demak Jaya ari raban Komiti Besai Pengatur Malam Nyambut Gawai Tikas Menua Sarawak 2022. Penemuai nya betuai ke Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Chairman Komiti Besai program tu. Tuju penemuai tu iya nya minta tuai pemegai menua enggau ngulu malam ngintu Gawai Tikas Menua Sarawak 2022 ti deka diatur ba Palan Aum Borneo Kuching BCCK kena 25 ari bulan 6 tu ila. Pengerami ari Gawai Tikas Menua ke sekali tu ti berambai ke jaku Segulai Sejalai keterubah iya diatur kenyau ari taun 2019 berindik ari pandemik COVID-19 lalu deka diatur nitihka prosedur operasi standard SOP ti udah ditetapka Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak. Sama bisi enggau penemuai tu iya nya Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak ti nguasa pekara pengereja pengawa kasar, Imigresen enggau Pengemata Perujik Datuk Gerawat Gala ke mega Chairman Komiti Kereja Malam Ngintu Gawai 2022, Penulung Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Local Government, Datuk Doktor Penguang Manggil sereta sekeda kaban DUN ari raban bansa Dayak enggau orang Ulu. Pemansang media kemaya hari enda ngeruga pengawa radio ti nyadi ke pengantara jaku rakyat. Direktor Unit Program Radio Opis Penabur Malaysia RTM Nur Ain Bakir bisi bendar pengarap enggau pemar penatai media baru radio tetap megai pengawa ke chukup beguna ba pengawa ngenatai ke penerang tauka berita ti amat. Sedar enggau peminta kemaya hari, iya mega meransang RTM bekena media baru baka aplikasi TikTok dikena ngangkatka pemanah RTM ngambi ulih ngerembaika berita sereta polisi perintah ngagai rayat ba genap menua kelimpah ari meri pengelebih ngagai RTM ngambi terus ngaul rayat. Norain mansutka jaku tu lebuh ke ditanya ba program di Konti Sarawak FM pagi tadi. Ukai semina ngiga Muhammad Adami Mokhtar ti ditangkap baya ba kampung Nyabut Telaga Air, tang operasi itu mega dipejalai endur ngiga baya. Kepala Balai Bomba Petra Jaya Latif Iring madah ke sida begulai enggau orang ari menua nya udah masang 17 iti petiak baya ba sepemanjai sungai nya. Tidak masang petiaknya ba endur ke mayuh baya. Masuk ke jaku tu lebuh ti ditanya RTM yang ngarapka cara nangkap baya ngena petiaknya dekat mansut ke hasil lebuh tinggi ga baya ke nelan adami. Naka pukul 3 ngalih hari tadi sida udah ngerembai ke operasi nyentuh ke 6 kilometer persegi nyengkaum nangga stasiun Telaga Air enggau ngagai ulu sungai. Operasi bari keempat tu dipasuk 38 iku orang nyengkaum polis, APM enggau ukui penyidik. Tunggu pagi hari 6 tu tadi nembiak lelaki nya diripot ke ditangkap baya lebuh iya nyauk air ba tebing sungai begulai enggau menyadi indu sereta ini iya. Taja pihak operasi ngiga nembiak lelaki tu agi diteruska. Bermukun, tanda enggau gendang Melayu lama antara main asal di Sarawak ti patut dijaga, ditan sereta dikemansang kelebih agi raban nembiak di menua tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Performing Arts, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke pengawa nyaga enggau ngetan ke main asal tu patut dikerja sekali ke di mengeri tau ke enggau menua pesisir. Nyalai Datuk Seri Abdul Karim madah ke pengawa RTM ti ngatur juh bermukun 76 jam ngendak ngetu Malaysia Book of Record patut dipuji laban ngangkat ke main asalnya ngambi bisi pedak rebak baru. Berjaku ba aum pengarang berita di Kuching yang madah ke programnya antara program ti dekat nyadi ke pelasar ngagai pemekuh seni Melayu endur mantai ke pengelandik sida ngagai mensia mayuh kelebih agi ngagai sida ti rindu ke main asalnya. Ngenang programnya ia madah ke programnya dekat diatur pengalaman 4 hari berengkah hari 5 tu ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching. Tujuan ngatur program tu ianya berserimbai enggau 100 hari Opis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Performing Arts sereta ulang tahun RTM ke-76. 76 iku orang ari Kuching, Samarahan, Mukah, Miri, Bintulu, Sabah sereta Labuan enggau masuk program tu ke alai tiap raban dekat mantai ke main pengelama sejam setengah. Program tu diatur belabuh hari pukul 5 lemai hari 5 tu lalu tembu kena 30 hari bulan 5 pukul 9 malam lalu program tu dekat ditabur ke terus ba media sosial Facebook RTM. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu. Seruran ngulih ke berita ke pemadu baru serta amat ba portal berita RTM ianya berita.rtm.gov.my. Jadi ngoto aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.